Donc, atan, agi d Lwennas Meɛtub. Donc voilà, Lwennas Meɛtub. Tagi daɣen Lwennas. Voilà, win ur nessin ara Lwennas Meɛtub, voilà, c'est Lwennas. Voilà, Lwennas, c'était pour nous tous un rêve. Xas akken, nekkini, il y a juste une année, 2 ans de, iɣleb-iyi ɛamayen. Donc, même asmi lliɣ di Wehran, leḥqeɣ-t. Netta lweqt-nni yella Ɛin Ṭurk, Ɛyun Ṭurk, yella d aɛsekriw. Donc, je l'ai jamais vu dinna. Mais yella yiwen uqcic, Larebɛa n At Yiraten Mesɛud i s-qqaren. Xeddmen akkenni di lemmas des officiers waqila. Xaṭer daxel lkazirna, il y a lemmas des officiers, il y a lemmas des sous-officiers, c'est-à-dire des foyers. Yella le foyer officier, yella le foyer des sous-officiers. Lwennas ixeddem normalement dinna i ixeddem, lemmas des officiers, netta d yiwen qqaren-as Mesɛud Larebɛa, seg Mbirn akken akk yettqeṣṣiren, yekkat dderbuka uqcic-nni diɣen. Voilà, donc j'ai eu l'occasion de rencontrer Mesɛud. Voilà, juste kan akka un petit souvenir, asmi nella di Wehran. Bɣiɣ, la d nekkini, atan rran-as akk tajmilt, akken qqaren. Lamma nekkini, wellah, normalement, mačči alamma yemmut yiwen ad s-nerr tajmilt, ilaq de son vivant ara t-nḥemmel. Surtout lɛebd, ad teẓrem akka ileḥḥu ar wayen yelhan, ileḥḥu, yettnaɣ, tout ça, yettnaɣ fell-awen, neɣ yettesyi amek ara wen-yessefhem, neɣ amek, ẓer amek ad d-yerr leḥmala gar-awen, neɣ amek win yeffɣen i ubrid ad t-id-yerr ar ubrid. Win yebɣan ad yeffeɣ i ubrid, ad s-yini qqim kan, ur ttruḥ ara ar dihin, diri-t. C'est-à-dire, mačči alamma yemmut wabɛaḍ ara s-nerr tajmilt. D'ailleurs, j'ai remarqué, ussan-agi, mi d-ssufɣen akkenni la rumeur-nni, Nurdin, teɣzi leɛmer, ad s-iniɣ longue vie, sɣur-i nekkini. Aṭas i kumaṣi niqal, dayen, ḥemmlen mi ara yemmet wabɛaḍ, cbiɛ Rebbi nxeddem la publicité, mi ara yemmet wabɛaḍ d axeṣṣar. D axeṣṣar. Ur nxeddem ara la publicité, akken i d-yenna, lɛar walaɣ yiwen uqcic dɣa s-ina ɛṭi ṣṣeḥ, aḥeqq Rebbi ɛṭi ṣṣeḥ, ini-ak txeddem akk la publicité i kullec, i les parfums, i ccrab, i lwiski, i lbirra, i giṭaren, i imunḍulen. Ḥaca coupe-ongles. Coupe-ongles, Jamais theddrem fell-as, jamais txeddmem-as, pourtant, tekkes-awen i lefḍer. Kupang-agi i tettwalim akka, lukan mačči d netta, accaren-iw nekkini tellement xeddmeɣ akal, deg ma ad kkreɣ daxel les pots de fleurs akk-nni s winna, zgan ččuren d akal daxel-agi, lewsex, ayen, tout ça. Ah, mais grâce à wagi, Kupang-agi, pourtant, ulac, dayen, Kupang, tettuḍ akk. Ad d-temmektiḍ kan mi d-mɣin waccaren-ik. Ččrik, ččrik, ččrik. D ayagi. Mais il est très, très important. Xaṭer ma ara d-tessekneḍ ifassen-ik d izedyanen, ulac accaren. Ma ara d-tessekneḍ iqejjaren-ik, surtout nekkni tifednan-nneɣ, am nekkini, ttlusuɣ 44, sɛiɣ yiwet tefdent, lukan ad tt-id-sekneɣ, akk wteɣ abalu, wellah ar wteɣ abalu, deg Iɛeẓẓugen, yerna llan wid yellan deg Iɛeẓẓugen. Llan warrac n la cité. Ar wteɣ, ar tiriɣ apinalti, ar iqerres ubalu, la tekcem tefdent-iw daxel. Abalu réglé, yeɛni lweqt n abalu, mačči am wigi n tura. Kan am wigi n tura, mačči kan, ad iḍru uxeṣṣar yid-s, ad yettru. Voilà, donc, tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, c'est un hommage kan akka i Lwennas. D amecṭuḥ kan, ad as-mmektiɣ. Acu ara d-iniɣ nekkini? Ula nekkini walaɣ-t, qeṣṣreɣ yid-s, ur d-qqareɣ ara ssneɣ-t, ur d-qqareɣ ara d aḥbib-iw. Nruḥ ar ɣur-s, s axxam. Tqubel-aɣ-id yemma-s, Nna Ɛelǧiya, amkan-is di talwit. Neqqim yid-s i lqahwa i taddart, uqbel ad yebnu. Nemlal asmi ibennu. Yiwwas iruḥ-d ar Iɛeẓẓugen, akka ihḍer-aɣ-id dɣa ɣef lebni, comme quoi d Fergani qui était l'architecte de sa maison. Iqeṣṣer-aɣ-id, cfiɣ am ass-agi, ihḍer-aɣ-id deg wannect-agi. Yenna-t-id. Akka, yiwet tikkelt daɣen takit, ruḥeɣ, ɛerḍeɣ-t-id diɣenni di lycée Cahni Bacir deg Iɛeẓẓugen. Mbeɛd tugi-yaɣ la police. Akkenni quand même iruḥ-d. Donc yella Boudiaf Waɛmer Tizi Rached, qui est, enfin, actuellement, ẓriɣ il est retraité. Lweqt-nni yesɛa 504, il était prof d'anglais, tussan i d-yewweḍ Marikan. Donc yella, uqbel ad yuɣal directeur général de l'ENIEM. Donc on était des amis, nemyussan mliḥ. Yella Nacef Mulud, Ǧaynat Tegnatin, neɣ isem-is tudrin akk, Iɛekkuren akk akkinna. Ttruḥunt-iyi, ttkumaṣi ttfaṣi lmux-iw. Nruḥ akkenni, yella yiwen uqcic qqaren-as Maduc Malik, n Buzgan, n At Buzgan. Netta i chef n lcomité. Donc deg yiḍ-nni contactin-iyi-d, nnan-ak a weddi, ad d-nawi Lwennas. Nniɣ-as lḥala ur tessefraḥ ara. Lḥala ur tessefraḥ ara, 86 akkenni, 85, 86. Lḥala ur tessefraḥ ara. La police zgan ɛussen lycée Cahni Bacir-agi, parce que lycée Cahni Bacir yeǧhed lcomité-ines, iɛerda kan ad d-ffɣen warrac. Kkaten lkumisarya s yeẓra, parce que ẓra acu iɛeddan, 80, 81, 82, mazal axaṭer ur teḥbis ara. Ur cfiɣ ara, 85, 86 akkenni, wallah ma cfiɣ, ruḥ uqerruy-iw. Maɛlic, llan wid warrac Iɛeẓẓugen yeẓran, ahat ad d-mmektin akk, ad ɣ-d-inin melmi. Donc, nekker-d ṣṣbeḥ, discrètement, nruḥ ar ɣur-s s axxam. Ad newweḍ, yeffeɣ-d, nniɣ-as a weddi, yellan i yellan, dɣa ad tɣenniḍ lycée Cahni Bacir. Netta iɣenna déjà 81, 80 akkenni. Iɣenna déjà dinna. Donc yessen lycée Cahni Bacir, yeẓra anda. Yenna-k avec plaisir. Yenna-k azekka, ɣef acḥal? Nniɣ-as à partir de 13 heures akken. Yenna-k, y a aucun souci. Nuɣal-d. Nuɣal-d deg yiḍ-nni, teɛna-yaɣ-d la police. D nekkini d yiwen d nekk. Wwin-iyi ar lkumisarya, nnan-ak, anwa ara iɣennin? Nniɣ-as ur ẓriɣ ara nekkini, nniɣ-as anda ẓriɣ nekk anwa ara iɣennin, nniɣ-as seqsi ṣṣḥab lkumiti, seqsi arrac n lycée, nniɣ-as nekkini ur ẓriɣ ara. Yenna-k mais si, Meɛtub yettɛedday-d ar ɣur-k, yettɛedday-d syagi, nniɣ-as yettɛedday-d syagi, mačči ar ɣur-i d-yettɛedday. Nniɣ-as, ma ad iɛeddi, ad iruḥ ar Iɛekkuren, ttruḥ ar Iɛekkuren, netta yettɣenni, nekkni nleɛɛeb ping-pong, c'est tout, c'est un chanteur, nessen-it, yettɛedday-d, au contraire, c'est quelque chose de bon. Maɛlic, uɣaleɣ ffɣeɣ-d di lkumisarya-nni. Nnan-d, de toute façon, ḥaca leɣni ur yettɣenni ara. Ah, ba, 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 amek yeffeɣ wawal, amek yeffeɣ lexbar, ay atmaten, ma neẓra. Ma neẓra. Isawel-aɣ-id le proviseur du lycée, Monsieur Kacher Ḥsen, ad iseɣzef Rebbi leɛmer-is. Isawel-aɣ-id, yenna-k, a weddi, i yellan, i yellan, la police, i k-qqaren, ur ttawim ara Meɛtub, xaṭer la sécurité, meḥsub, pour la sécurité du lycée. Xaṭer ad ruḥen un peu partout, soi-disant, ad tt-iwqeɛ akk waẓakin, ad tt-iwqeɛ imenɣi, ad tt-iwqeɛ inas. Mi ara slen akk meḥsub d Meɛtub, voilà l'astuce, la police Iɛeẓẓugen i lweqt-nni. Yenna-k ad truḥem, ad s-tinim ur d-ittruḥ ara. Nniɣ-as d'accord, y a pas de souci. Yenna-k axaṭer atan la police, ad k-qqaren, yezmer lḥal même ad annulin même tameɣra-agi, la police Iɛeẓẓugen. Lweqt-nni, wellah ma cfiɣ anwa i d commissaire akken. Azekka-nni, nekker-d, nruḥ. Nekkini, Budyaf Waɛmer, Nacef Mulud. Newweḍ ay atmaten, nettali tasawent-nni ɣer uxxam, xaṭer ulac, ur tettawḍeḍ ara s axxam-is s tkeṛṛust. Newweḍ, dɣa teffeɣ-d yemma-s, tenna-k tura ad d-iruḥ, tura ad d-iruḥ. Uqbel akk ad nessiwel. Din, yemma-s tella berrani, twala-yaɣ-id, tenna-k tura, tura ttheggi iman-is ad d-iruḥ. Ah, ya ddin Muḥemmed. Yeffeɣ-d s ugambar-is. Dɣa nniɣ-as, a weddi, nniɣ-as, qqaren, la fête annulée. D acu d-yenna? Yenna-yak, bla Rebbi ar d lxuf i tugadem. Aḥeqq Rebbi, ay atmaten, ar d awal-agi, atnan mazal-iten vivants. Ruḥ ad tseqsim Waɛmer Budyaf, ad tseqsim Mulud Nacef, qui est inspecteur, ad tseqsim Maduc Malik. Akken i nruḥ. Yenna-yak, bla Rebbi, ar tt-ičča deg Iɛeẓẓugen. Netta yesɛa yiwen, Ruji, akken yekkat-as abanju, ixeddem i Sonelec. Ila Muḥ Ɛacur, ad t-yerḥem Rebbi, win nɣan akken le soir d'Algérie, d ameddakel-iw, myussan mliḥ, nekk yid-s nxeddem les colonnes akkenni. Dɣa ad teslimeɣ ɣef mmi-s, tadagi di Fransa, teslimeɣ akk ɣef twacult-is. Muḥ Ɛacur-agi diɣen, tagi d netta i s-ikkaten dderbuka. Muḥ Ɛacur di aqerruy-is yeǧhed. Ixeddem imir le soir d'Algérie, waqil. Ma d Ruji ixeddem di Sonelec, di l'ENIEM, Lwadɛis. Iɛedda-d fell-asen, yewwi-ten-in. Armi yewweḍ kan à la boulangerie Mehder, deg Iɛeẓẓugen. Yufa-yen dinna, yenna-ak, a waqila d ṣṣeḥ la fête annulée. Nniɣ-as nekkini, nniɣ-as ulac Meɛtub, ulac lycée. Nniɣ-as wellah ma ruḥeɣ akk ar lǧiha-inna, c'est bon. Nnan-d, ur ttawim ara Meɛtub, c'est bon. Aba ay atmaten, mačči ad twaliḍ kan, yettḥussu belli y a quelque chose qui ne va pas. La fête tella, hein, la fête tella. Yeɛni wid i ɣ-ixedɛen i lweqt-nni, ad ten-ixdeɛ Rebbi. La fête tella, ɣelqen-d aportail s les chaînes, waqila tlata les chaînes akkagi i d-ɣelqen aportail. Netta i t-id-yennan. Xaṭer yuli armi d lycée, iruḥ s tkeṛṛust armi d lycée, yufa aportail yeɣleq. Il n'a trouvé personne, axaṭer le foyer-nni anda yella leɣna, luk d uportail, c'est vide. Iḍwer-d, il a fait le tour, yuɣal-d. La police, iɛedda, xaṭer tella la police dinna. Iɛedda syinna, xemmuc la police, ɛussen-t-id ar gulli. Yuɣal-d armi d la boulangerie-nni. Yenna-k arraw n leḥram. Yenna-k, qlan-aɣ ad nɣenni. Bon, maɛlic, neqqim, yeswa Yeswa lqahwa yid-neɣ, parce que tella la boulangerie, il y a un café diɣ juste à côté. Ixelleṣ-asen akk i warrac-nni lqahwa, neqqim nqeṣṣer, yella Muḥ Ɛacur, yerḥem Rebbi, yella Ruji-agi, yella Lwennas. Bon, on était déçus. On était déçus. La fête annulée, d arrac kan i yeɣnan wway gar-asen. Non, arǧu, yella ḥeqqa yiwen. On a programmé yiwen nniḍen, Qasi Ɛebderreḥman. Donc, yella Qasi Ɛebderreḥman iɣenna-yasen. Nekk wellah ma ẓriɣ, ami d après d-nnan belli la fête, nekk ur ruḥeɣ ara akk ar lǧiha-nni. As, bla Rebbi ma kkiɣ-tt. Allez, c'est bon. Allez, c'est bon. Voilà, dagi, juste un petit témoignage kan i Lwennas. C'était wid i tt-ixedmen, wid, yeɛni, i ɣ-ixedɛen i lweqt-nni, ad ten-ixdeɛ Rebbi. D arraw n leḥram, ur sen-ttsemmiḥeɣ ara akk nekkini, xas ur ẓriɣ ara anwa. Akka nettcukkut, mi ccek-nni diri-t. Maɛlic, ayen iɛeddan iɛedda, mais je vais dire, Waɛmer Budyaf, Tizi Raced, bravo, d argaz. Ad s-d-iniɣ i Lmulud Nacef, d argaz. Ad s-d-iniɣ i Maduc Malik, d argaz. Ad sen-d-iniɣ akk ugaden i ɣ-isutenin lweqt-nni, d irgazen. Am Maǧid Mehdan, am Xaled Gusam, am akk la clique akk yellan yid-neɣ irkelli. Qqen-ak akk aql-aɣ da, ur ttagadet ara, nɛeddi la police-agi, nɛeddi gemma-tsen akk la, eh oui, acu xedmen. Dɣa, ihi, yiwet taɣect kan akka ḥemmleɣ, Lwennas. Donc, Lwennas d rebelle. Taɣect-agi ihedder-as yiwen n rebelle nniḍen. Semmaɣ-as nekkini les deux rebelles. Ayen yakk tessarmeḍ, yessumet-it wegris iqerḥen. Ayen yakk tessarmeḍ, yessumet-it wegris iqerḥen. Tenfiḍ seg-neɣ trewleḍ, tettagiḍ wa k-id-yaddren. Qesdeɣ-k-id ay tamnaḍt, ma d aga tneṭleḍ, ad nɣil deg wigul. Qesdeɣ-k-id ma yi-tamneḍ, ma d aga tneṭleḍ, ad nɣil deg wigul. Ayen ur tedduɣ ara ass-a d ayisem dayen, ɣliɣ ur kkireɣ ara di tmura n medden. Ayen ur tedduɣ ara ass-a d ayisem dayen, ɣliɣ ur kkireɣ ara di tmura n medden. S lḥif mi d-ḍelbeɣ lḥeqq-iw, ḍefreɣ lɣerba. S lḥif mi d-ḍelbeɣ lḥeqq-iw, ḍefreɣ lɣerba. Abrid i yeqqlen waḍl-iw tewwi-t ddewla. Abrid i yeqqlen waḍl-iw tewwi-t ddewla. Imi ǧǧiɣ imawlan-iw, kfan yeḥbiben-iw ur d-iwla wara. Imi ǧǧiɣ imawlan-iw, kfan yeḥbiben-iw ur d-iwla wara. Nay ur tedduɣ ara ass-a d ayisem dayen, ɣliɣ ur kkireɣ ara di tmura n medden. Ɣas ad bɣuɣ ad n-aseɣ, nafeɣ lbaṭel. Ɣas ad bɣuɣ ad n-aseɣ, nafeɣ lbaṭel. Lbabur mi akken ad n-rseɣ, ad d-inim fiḥel. Lbabur mi akken ad n-rseɣ, ad d-inim fiḥel. Mi akken nɣiɣ rewleɣ, nɣiɣ wi ssenzeɣ, rrwaḥ-iw yebṭel. Inna ur tedduɣ ara ass-a d ayisem dayen, ɣliɣ ur kkireɣ ara di tmura n medden. Inna ur tedduɣ ara ass-a d ayisem dayen, ɣliɣ ur kkireɣ ara di tmura n medden. Voilà, tanemmirt-nwen, ḥuddu ḥennu fell-awen. Lwennas ur yemmut ara, mazal-it yella. Donc, Akka, ẓriɣ aṭas, aṭas i t-iḥemmlen, aṭas, yeɛni s-iqqaren akka tura, ah ya lukan illa Lwennas, ah ya lukan illa Lwennas. Eh oui, c'est la vie, c'est comme ça. Ass-a nella, azekka ulac-aɣ. Ar din akk i nteddu, hein. On va pas rester éternel. Voilà, tanemmirt-nwen, wid i ɣ-d-ittabaɛen akk, wid i ɣ-iḥemmlen, tanemmirt, ḥemmleɣ-ken aṭas. Tanemmirt.